Tsoom me phooj ywg, kuv yuav rov qab los hais rau tus phim koos kaim ntu thib ob zaj dab neeg uas phauj Es thiab poj dab lawv lub neej uas tshuav nees koos kaim thiab thaub koos kaim nkawd lub neej. Ces txij li thaum uas nkawd niam tso nkawd tseg es poj dab tuag lawm ces tshuav thaub koos kaim thiab nees koos kaim nkawd xwb. Ces nkawd tsis paub ua noj ua haus lauj, nkawd tsis paub nrhiav noj nrhiav haus thiab lauj, ces yuav mus nrog neeg nyob los tsis paub nrhiav li thiab, xyov neeg nyob li cas rau li cas. Ces nkawd sib tham sib tham ces thaum wb niam hais tias yog yuav mus nrhiav wb txiv cov me kwv tij, cov tub cov kiv no ces taug tus dej no nqis hav, ces cia wb mus nrhiav wb cov kwv cov tij tso lauj. No ces ua li los ua li lauj, ces nkawd thiaj li taug tus dej nqis hav lauj. Taug tus dej nqis hav ces mus txog rau ib lub zos ib lub nroog nyob rau yav qab deg. Ces tus dej Naj Nees no mas nws ntws mus rau Nyab Laj teb lawm lauj. Ces thaum niag phauj Es tuaj suav lub txaj ntseg ces niag phauj Es tsis qhia hais tias niag phauj Es nyob nram qab deg no lauj. Ces ob niag mus nrhiav ces mus nrhiav raws dej xwb lauj, ces tsis pom lauj. Ces mus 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 txog Nyab Laj teb lauj, ua cas hais lus txawv txawv, di di dau dauv xwb lauj. Ces txawm mus noog ntag lauj, nkawd txawm mus noog hais tias, Nej lub zos no nej puas paub ib tug hu ua phauj Es no? Ces Nyab Laj ho tsis paub cov lus Nplog li ntawd thiab lauj. Ces Nyab Laj ces hij huaj hij huaj muab nkawd txhom lauj. Muab nkawd txhom ces rau saw hlau nrov zawg rau nkawd lauj. Ces muab nkawd yuam ua qhev lauj, ces mus ua Nyab Laj qhev rau Nyab Laj teb lauj. Ua qhev ces qhev tau peb xyoos nkaus, ev dej ev taw, ev zaub nyuj zaub nees rau Nyab Laj lauj. Tsaus ntuj Nyab Laj muab kaw hauv nkuaj hlau lawm. Kaj ntug Nyab Laj rov qab khoo mus ua qhev ces niag me me quav tab sis tus niag muaj muaj zog lawm thiab no lauj. Ces ua qhev ces tau ib ntus ces xav tias thaum niam hais tias yog niam cov kwv tij, yog wb cov kwv tij no ua cas hais lus wb tsis paub li ho, hais lus txawv txawv lauj, ua qhev ua tsis tau qhev li ces wb tig taug dej nce toj rov qab khiav mus seb yog wb mus yuam kev li cas lawm lauj, wb tuaj yuam kev li cas lawm lauj. Thaub Koos Kaim thiab Nees Koos Kaim nkawd thiaj li khiav lauj. Khiav rov qab ces hnub ntawd ces Nyab Laj ntseeg siab lawm lauj, ces ua qhev ces paub lus Nyab Laj ib kuag lawm lauj. Ces hnub ntawd ces Nyab Laj tsis muab saw hlau rau luag lawm ces Nyab Laj pub mov rau noj pub nqaij rau noj ces nws txawm rau siab, nkawd rau rau siab ua Nyab Laj qhev ces Nyab Laj txawm ntseeg siab lawm ces Nyab Laj txawm tsis khi saw hlau lawm lauj. Ces Nyab Laj tsuas tso cov tas luaj cov tub rog khoo mus ua qhev lawm xwb tsis luag saw hlau lauj. Ces nkawd sib tham sib tham ces sib sab laj ces nkawd khiav lauj, ces mus txog tom hav zoov ces nkawd khiav rov qab lauj, taug dej nce toj ces khiav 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 ces Nyab Laj caum ces khiav lauj, khiav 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 tuaj mus taug dej nce toj tuaj mus ces tuaj tawm plaws rov qab rau Nplog teb lauj. Ces Nyab Laj raws tuaj ti nkaus thiab lauj, ces hla plaws ntsim teb los mus rau Nplog teb lawm lauj. Ces Nyab Laj raws tuaj lawm li lauj. Ces hnub uas nkawd khiav los ntawd ces muaj ib tug dej me los mus tshuam rau tus dej loj ntawd. Ces nkawd khiav los ces khiav tsis yeej li lawm lauj. Ces Nyab Laj yuav txhom tau thiab, ua qhev yuag tas li thiab ces Nyab Laj yuav txhom tau thiab ces taug tus dej me nce toj lauj no. Ces hnub ntawd ces muaj ob niam txiv Hmoob tuaj mus cais ntses lauj. Ces dhia taug dej nce toj los ces los txog ntawm tus dej me ntawd ces ob niam txiv Hmoob ho tuaj mus cais ntses lauj. Pom dheev ob niam txiv Hmoob ces, Niam tais thiab yawm txiv lauj, Nyab Laj raws wb txhom, Nyab Laj muab wb coj mus ua qhev tau peb lub xyoo no lawm ces wb khiav dim los lawm tab sis Nyab Laj raws heev li lauj, yuav ua li cas li lauj? Neb pab wb lauj, wb niam wb txiv tuag tag mas wb ib tug hu ua Thaub Koos Kaim ho ib tug hu ua Nraag Koos Kaim no na, ces wb khiav los mus nrhiav wb cov kwv tij. Thaum wb niam yuav tuag ces qhia wb hais tias wb nrhiav kwv tij no ces taug tus dej loj no nqis hav ces nrhiav tau no. Ces wb niam hais tias cov neej tsa ces nyob rau tus hauv dej kawg nkaus no. Wb ho tuaj mus nrhiav wb cov kwv tij ces Nyab Laj muab wb txhom rau nrad ua qhev tau peb xyoos no. Ces wb mam khiav dim los ces wb yuav dhia khiav los mus nrhiav wb niam cov neej tsa. Wb khiav tsis yeej lawm lauj, ces Nyab Laj raws heev dhau hwv lawm ces wb thiaj khiav raws tus dej me no los. Es yog neb yog Nplog los neb yog haiv neeg dab tsi lauj? Wb yog Hmoob lauj, wb tsis yog Nplog thiab os, wb yog Hmoob os, wb nrog Nplog nyob Nplog lub teb lub chaw xwb os. Wb muaj wb zos nyob, wb muaj wb vaj wb tsev nyob, wb tuaj nrhiav noj xwb os. Yog li ces wb txiv yog Nplog, wb txiv los tuag lawm, wb niam yog dab na, ces wb niam los tuag lawm. Ces tsam no ces tshuav wb xwb, ces thov neb pab wb lauj, yog neb pab tau wb ces lwm hnub neb thiab neb tej kwv tej tij tej xeeb leej xeeb ntxwv, es nej yog Hmoob no ces hais li no na, pab tau wb zaum no lawm no ces lwm hnub neb muaj xwm txheej dab tsi, nej hu txog wb ces wb yuav los pab nej na, niam tais thiab yawm txiv na. Nkawd thiaj li tias, Yuav ua li cas thiaj hu tau neb los pab wb mas, yog lwm hnub neb yuav pab wb na? No ces, Yog neb tsis tau paub peb wb lus, wb tsis paub nej lus ces hais li no na, suav txij li hnub no lawm tom ntej yog neb pab tau wb lawm es Nyab Laj tso wb tseg tsis raws wb lawm no ces neb mus ua neej nyob, yog hais tias neb tej xeeb leej xeeb ntxwv leej twg xav thov wb pab ces neb muab peb daim txiaj ntawv, muab ib daim txiaj ntawv laum peb lub qhov, ces tuav wb lub npe hais tias Tub Koos Kaim thiab Phauj Koos Kaim, neb nyob qhov twg los pab peb, peb sau tsab ntawv no tuaj rau neb los pab peb os. No ces nej muaj xwm txheej dab tsi ces hais qhia ces muaj xwm txheej dab tsi qhia kom meej ces muab daim ntawv no tso plhuav hauv dej, dej tshoob loo ces ib pliag wb hais kwv txhiaj los nto plaws los mas. Ces thaum wb hais kwv txhiaj los nto plaws ces dab tsi ua kev nruj kev tsiv rau nej cov Hmoob los nruab hnub hmo ntuj los hu tau tag nrho li na, wb yuav los pab nej na. Ces ob niam txiv Hmoob thiaj li hais tias, Yog li ko no ces pab los pab seb, hlub nej heev lawm. Nco ntsoov lauj, lwm hnub wb los ib yam li wb tej tub Hmoob ces hu txog thaum twg ces nej yuav tsum los pab thaum ntawd na, yuav tsum ua kwv ua tij ua nus muag ua txiv tub lawm, ua niam tub txiv tub lawm, yuav hu neb los pab lawm, thaum twg muaj xwm txheej dab tsi yuav hu neb los pab li, dab tsov hlo hlo, peb hu thaum twg ces neb los lawm. Koos Kaim thiaj li tias, Ua li lauj, ces thov pab lauj, es wb yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig lauj, yuav muab neb ua niam ua txiv lauj no ces npaj no ces Koos Kaim thiaj los zeem nkawd ntawm lub kwj ha ntawd ces nkawd thiaj li hais tias, Nyab Laj raws neb mas neb tsis paub xwb, Nyab Laj thiaj raws yuav cuag neb. Neb muab neb ob txhais ko taw lem rov tom qab na, es lub luj taws nyob tom hauv ntej na. Neb mus ces Nyab Laj raws tsis tau neb li lawm lauj. Ces nkawd tias, Yog li lauj, yog li. Muab nkawd ob sab ko taw lem rov tom qab ces luj taws nyob tom hauv ntej ho ntsis tiv taw nyob tom qab lawm tus Koos Kaim na. Ces nkawd los ces los mus dhau lawm lauj, ces Nyab Laj raws tuaj txog ntawm nkawd. Ces Nyab Laj tias, Kwv tij Hmoob, ob tug Koos Kaim no twb yog peb ob tug Koos Kaim qhev os, peb coj mus ua hauj lwm khiav los lawm, hneev taw los no lawm, neb nyob no neb puas pom? Nkawd tias, Pom kawg, khiav tau dej nce toj pem lawm os. Nyab Laj mus ib chim Nyab Laj rov los, Nyab Laj mus ib chim rov los, tau mus tau los ntu qhov ntawd ces ua cas mus rau pem lawm ib pliag hneev taw los lawm thiab, mus rau pem lawm ib pliag hneev taw los lawm thiab. Ces Nyab Laj thiaj raws tsis tau. Ces thaum ntawd txij li thaum ntawd los ces Thaub Koos Kaim thiab Noog Koos Kaim nkawd ces nkawd thiaj li los muab Hmoob ua niam qhuav txiv qhuav na. Ces txij li thaum uas los com tau Hmoob ua niam qhuav txiv qhuav ntawd ces thiaj li sib cog lus sib pab mas peb cov Hmoob dab tsov hlob hlob lub sij hawm thaum ub ntawd mas dab tsov hlob hlob ces yeej yog Thaub Koos Kaim thiab Noog Koos Kaim nkawd mas thiaj los pab Hmoob tas li na. Ces los pab Hmoob mas pab tiag tiag lauj, tab sis txhob qog nws os, yog nws hais kwv txhiaj lub hav zoov lub kwj ha twg mas txhob qog nws na, qog nws mas nws tuaj mas nws ua ti nkaus hauv tej hlwv ris, ua cuag plaub qaib cheb yus tis qaib cheb yus mas tso quav tso zis hauv ris ntag lauj, cov tais caus na. Txhob qog li os, rau qhov Thaub Koos Kaim thiab Noog Koos Kaim nkawd mas muaj txuj zoo heev li, nkawd ib nrab neej nrab dab lawm. Mas cov laus piav txog hais tias mus laij hav zoov, ces lawv mus laij hav zoov ces zaj uas lus paub no ces yeej ob niam txiv Hmoob ntawd yeej los qhia rau me nyuam Hmoob thoob lauj. Ces yog li no ces lawv mus laij hav zoov ces yawg tsov cuam uas nyob saum nrog huab nrog cua rho cov plawv txoob uas plawv toov laj loj loj uas luaj caj npab luaj ncej puab nrad noj tas yav mos mos es muab yav ntsis pov los chev kuv tej ntav toj tej kwj ha. Cov ntawd mas lim lij hiam lawm. Tus ntawd mas neeg tuaj mus plob hav zoov hav tsuag, lub hav zoov twg yog muaj mas los thab plaub mas los hem mas cuag ntoo dam tas ho, cuag pob zeb ntog kwj ha puv tas lawm. Tab sis mas tag kis mas nws zoo li qub os. Ces cov Hmoob thiaj li hu txog nkawd ces nkawd los ces, los ces nkawd los quaj ncig lawv xwb ces ib hmo kaj ntug plaws xwb ces tus saum ntuj saum tus liab nrob tus phim nyuj vais thiaj li rov lawm. Mas cov laus piav txog hais tias lawv mus laij hav zoov mas muaj ib pab mas mus laij hav zoov mas yog tus liab nrob ntawd los hem leej twg lawm mas yuav tsum tau hu uas thaub koos kaim thiab nag koos kaim nkawd los pab xwb. Nkawd los pab xwb lauj. Hu zaum twg ces yeej los pab txhua txhua zaus lauj, mas los pab Hmoob mas pab tiag tiag lauj. Ces tom qab no muaj ib pab kwv tij kwv npawg, lawv peb leeg mus yos hav zoov. Ces mus laij hav zoov ces ntim txhuv mus, ces mus zov poov. Ces lawv mus tua nas tua noog, ces tua nraj tua yij tua qaib qus. Ces muaj ib hmo ces pab ntawd txawm mus tua lawv ib co nas los, ces tseev cov nas ces txawm tub nkeeg dob ces txawm muab hlawv, muab hlawv tsw auv niab lauj. Ces tsis paub hais, twb tsis tau noj hmo, nyuam qhuav ua nqaij siav tag nrho xwb, ceg ntoo mas poob pij poog pij poog xwb ntag. Mas hnov lub suab aw aw zeb, aw aw zeb no mas muaj ob peb lub suab quaj, muaj ib lub suab mas zoo nkaus yus khi tus aub rho qws ntaus mas poog aw aw aw, ib lub suab ces pum qab pum qab pum qab no. Ho muaj lub suab ces dawb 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 no, muaj ib lub suab ces aw aw aw, muaj ib lub suab zeb aw zeb aw zeb no. Ces pab ntawd lawv peb leeg xwb lauj, ces muaj ib yawg ces nws ho hnov hais tias nws ntxiv piav piav txog thaub koos kaim thiab nag koos kaim nkawd li kuv hais dhau los ntawd no ces yawg ntawd txawm xam pes zog, ub, tsis muaj dab tsi li lauj, tes taw lug rug xwb, rab phom rab riam xwb, cov mov noj xwb ces nws thiaj li muab rab riam mus hlais kiag ib daim nplooj tsawb qhuav ntawm kwj deg. Ces lawv hmo ntawd lawv tseev nas ces lawv muab hnyuv nas tso teb pawg saum yav cav taws thiab los ces txhaum loj thiab los. Ces npaj no ces lawv ua lub tsev pheeb suab zoo zoo thiab os, thaum ua tsev pheeb suab zoo ces rauv taws sab nrad lub ces yav cav taws loj luaj nkaus, tseem loj zog ncej puab thiab na. Ces lawv tso teb kab sab hnyuv nas rau saum uas yav cav taws. Ces ua heev li lauj, tus tsov cuam tus phooj ywg saum huab cua los ua heev lauj. Ces npaj no ces yawg ntawd hnov tej laus hais dab neeg li ntawd ces yawg ntawd txawm mus txiav kiag tau ib daim nplooj tsawb qhuav los ces muab txiav kiag ua daim txiaj ntawd ces muab kiag tus khaub qhuav hlawv ciaj ciaj ncaig ces laum kiag peb lub qhov ces nqa loo rau tom tus nyuam dej. Ces thaub txawm hu ntag lauj, thaub txawm hu tias, Tus phauj Koos Kaim thiab tus txiv ntxawm Koos Kaim, peb yog me nyuam Hmoob, peb tuaj plob hav zoov no mas peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau lub hav zoov no mas tus phooj ywg saum huab saum cua, tus tsov cuam no, nws tsis nrhiav nws noj, nws tsis nrhiav nws haus, hmo no nws los ua txuj ua ci nrog peb, los hem peb, los ua phem rau peb na, mas tsab ntawv no xa tuaj rau neb mas neb yuav tsum los pab peb nawb. Nws los hem peb ua txuj ua ci cuag toj roob hauv pes nphau tas nawb. Neb txais tau tsab ntawv no ces neb los pab peb sai sai tam sim no lawm no ces thaub Koos Kaim hnov lauj, tso plhuav daim nplooj tsawb qhuav tshoob loo nqis hav ces rov loo los zaum kiag tom tsev pheeb suab tom no ces rauv taws cig lam lug, ces lawv los zaum pawg lug sab pem mas ua heev tiag tiag, cua mas loj tsis loj mas cuag cov ntoo lov tas lawm. Ces tib pliag ntshis ces tus kwv tij Koos Kaim no quaj nto plaws lauj, quaj kiag los mus ncig kiag lawv lauj, quaj ncig lawv kiag ib lwm ob lwm ces tsaus ntuj nti tab sis lawv lub qhov cub mas lawv tsis pub tuag li ces ciaj ntsaj thuav cig lam lug cuag lub me nyuam pawg teb lawm. Ces heev tsis heev mas tsis paub hais, lawv muab nqaij muab mov rau tus Koos Kaim noj tag nrho xwb ntag. Tus Koos Kaim ya loo txia kiag ua ib tug noog daj ntag, ya loo los tsaws nkaus rau yav cav taws ntawm ib sab cov hnyuv nas hnyuv noog ntawd ntag. Ces tsis paub hais, tus liab nrob ntawd ces txia kiag ua tib tawg yawg pub thawj ntag. Lawv qab liag los ntxoj ntua ntawm qab cub ntawd thiab ntag, lawv zaum sab pem ces yawg liab nrob txia kiag ua tib tawg yawg pub thawj laus haus tug yeeb nkab los nrig tus pas thiab ces los. Ces los ua heev heev, ces tus noog daj ces yog Koos Kaim ntag, tus noog daj ces, Koj txhob los zes kuv cov kwv tij no lawm, kuv nyob no lawm, kuv cov kwv tij no nws tuaj nrhiav noj nrhiav haus. Koj no, koj muaj koj kev mus, lawv muaj lawv kev mus no, koj yuav los mus ua heev npaum no rau lawv. Tus liab nrob hais, Koj tus nkhaus taws ntawm ko, koj nyob koj na, kuv nrog lawv sim txuj sim ci na, kuv yuav noj qav na, koj yuav los thaiv kuv kev ua dab tsi? Mas koj tsis txhob los thaiv kuv kev li. Tus Koos Kaim, Lam tau na, kuv xub txum qhov no, kuv kwv kuv tij na no na. Kev cem, tus liab nrob ho kev tho hnyuv nas noj. Liab nrob ua heev heev ces yawg ua heev heev thiab ntag. Koj npaum li cas los koj yuav noj qav xwb, cov no yog kuv li kwv tij tag nrho li, tsis pub koj noj. Yog koj yuav noj mas koj kom txuj nrog kuv, yog koj yeej mas koj mam li noj na, yog koj tsis yeej kuv mas koj tsum li, khiav mus li, tsis txhob zes li, no kuv kwv tij li. Yawg liab nrob tias, Koj tus nyuag nkhaus taws ntawm ko, yuav noj yuav sim kuj sim tiag. Yog li no wb sim li cas? Tus noog daj, tus Koos Kaim hais tias, Sim li cas los tau tag nrho los mas. Hais li no na, kuv khiav nkaum es koj nrhiav kuv na. Tus Koos Kaim tias, Koj nkaum kuv nrhiav, koj heev tias koj thaiv kuv kev, koj nkaum kuv nrhiav ho. No ces tus Koos Kaim tias, Ua li los ua li seb. Tus Koos Kaim me zus me zus me zus me zus ya ntshis pawv hlo lauj, pawv hlo rau ntawm cov tshauv ntawm qab qhov cub ntawd lawm. Ces yawg liab nrob mas los tshuab lub qhov tshauv ntawd mas hlib lub qhov tshauv mas hlib kub hlib kub tes hlib kub taw, ub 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 tas li xwb. Tshuab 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 tshauv ces muag tas, Koos Kaim sawv tsees tom nraub qaum tib khau tsiav yawg taub hau. Kuv nyob nram no na, koj tshuab qhov tshauv ko dab tsi? Koj nrhiav tsis tau kuv na, mas no kuv rov qab nkaum dua na. Rov qab me zus me zus ya ntshis pawv hlo rau ntawm qab qhov cub dua lawm thiab. Yawg liab nrob rov qab tshawb nrhiav lawm, tshawb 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 mas tshuab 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 tshauv puag qhov muag tas, los tshauv tas. Ces yawg Koos Kaim rov qab xa tib khauj tom nraub qaum tuaj rau taub hau nyo ntshis. Koj tsis pom kuv tiag tiag li lauj. Ces npaj no ces tus Koos Kaim nkaum peb lwm, nrhiav peb lwm tsis tau ces mag peb khauj tsiav thiab. Zaum no koj nkaum kuv nrhiav seb, kuv nkaum peb lwm rau koj nrhiav lawm tsis tau na. Koos Kaim hais li ntawd. Ces npaj no ces yawg liab nrau ho nkaum ntag lauj. Tib plhaw qab cub tib plhaw qaum cub tib plhaw qab cub tib plhaw qaum cub ces tib plhaw mus puab nkaus rau tom cov hnyuv nas. Me me quav luaj nkaus tus ntsaum. Koos Kaim txias ntshis ua tib tug noog ntag. Ya ntxiag txawb nkaus ntawm yav cav ces thom noj thom noj ntag lauj. Tsawv nkaus tau tus ntsaum no ntag los sav koj na. Tib tho tuav rawv qhov ncauj ces, thov, yog kuv, yog kuv, txhob muab kuv xo lauj. Rov qab tso plhuav poob nrov poog. Ne, kuv nrhiav tau koj lawm ne. Ces yawg liab nrau nkaum peb lwm ces yawg Koos Kaim yeej nrhiav tau tag nrho. Ces npaj no ces yawg Koos Kaim thiaj ua ib siab, yawg liab nrau thiaj ua ib siab swb yawg Koos Kaim lauj. Koj, yog li no wb sim sib sim txuj sim ci seb, mas no koj nrhiav tau kuv lawm. Yawg Koos Kaim tias, kuv twb yeej koj lawm na, koj twb swb lawm mas koj yuav tsum cia li na, kuv tsis yuav dab tsi na, kuv kom koj txhob kuas kuv cov kwv tij no xwb no na. Yawg liab nrau tsis kam li ntag. Yawg liab nrau yuav kom sib sim txuj sim ci tso. Yog hais npaum cas koj pheej yuav sim txuj sim ci, sim kuj sim sab. Yawg liab nrau ces txias xob vog luaj lub phawv ntag. Sawv tsees zaum ntua, sawv tsees zaum ntua mas tus dais mas loj tsis loj tuaj lawm, luaj nkaus tog phawv ho txij ntaj ntoo lawm. Ces tsis paub hais ntag, tus Koos Kaim xob vog luaj lub pob zeb, xob zog peb npas xwb ces siab tshaj tus phim nyuj vais rau puag saum ntsis ntoo ub lauj. Txhais ko taw mas tseem loj tshaj cov neeg cav txoob uas luaj kom tham liab lawm. Ces xauj puag saud los rau hauv tus liab nrau xwb ntag, muab koj tsuj tso no ces liab nrau ua ib siab ntshai ces liab nrau tiag lias lawm. Ntsiag zog tsis hnov ua, cua ntaug tas huv huv li lawm. Ces npaj no ces tus Koos Kaim rov qab txias kiag ua ib tug noog daj ya loo los noj cov hnyuv nas ntawd ib hmos, nyob ntawd zov lawv ib hmos kaj ntug. Ces Koos Kaim thiaj li kaj ntug ces Koos Kaim thiaj ya loo lawm, ces ntsiag to. Mas niaj hnub nim no xyov yog vim li cas lawm thiab, mas tej niag nplog kuv kuj nrog mus yos hav zoov hav tsuag lawm thiab, ua cas tus Koos Kaim los thov mov noj, thov hmo noj, thov ntes taws mas los quaj mas nplog tsis hnov li ntag. Koj kom nplog mloog mas nplog tsis paub li tsis hnov li ntag. Yus cov Hmoob ces yeej ntshai tas li, tab sis nws los thov hmo noj xwb, koj muab mov muab nqaij laig hu nws los noj xwb ces tas xwb ces ntsiag to li lawm ntag na. Mas ib tsoom me nyuam Hmoob, tsoom me kwv tij Hmoob, nkauj muam nraug nus, peb cov Hmoob, mas hais qhia rau nej na, tus Koos Kaim no yog ib tug cawm seej pab rau peb cov Hmoob thiab na. Mus yos hav zoov hav tsuag, yog tsis muaj dab tsi Tes taw lus ruj yuav tsum nco qab ntsoov tus me kwv tij no txhua lub sij hawm niaj hnub nim no lawm yav tom ntej uas mus yos hav zoov hav tsuag mas yog nej hnov tus liab nrob los hem nej leej twg mas nco ntsoov ua li kuv hais dhau los zaj dab neeg no yuav xa maj yuav los pab tau nej, yuav los ua nej tus cawm seej ua nej luag yuav pab tau nej no na tsoom me kwv tij Hmoob tsoom tub ntxhais hluas, txawm nyob rau qhov twg los ib yam nkaus na. Mas tej no tej laus lawv hais dab neeg rau peb, tab sis yog ib qho uas nrhiav ib tug cawm seej rau peb nco txog keeb kwm, tab sis kev teev hawm yeej tshwm sim muaj tseeb thiab muaj yeej tau txais txiaj ntsig zoo thaum uas yus raug xwm txheej dab hem no na. Zaj dab neeg Nas Koos Kaim ces muaj ob ntu, ces ntu ob los xaus li no xwb. Nyob nyob kuv mam ho hais dua lwm yam dab neeg, tej xwm txheej sab sij huam dab tsi los yam twg lom zem, kuv mam li muab hais tuaj rau nej mloog ua si, ua kev lom zem thiab ua kev kawm, ua kev paub qhov me ntsuj me ntsis na. Tsoom me phooj ywg thiab tsoom me tub ntxhais hluas sawv daws, txawm koj nyob lub teb chaws twg los koj yog Hmoob, ces tus phim koos kaim no yeej yog koj ib tug cawm seej thiab.